Ассаламу Ӏалайкум. Фу леладу Ӏа? Ала, дявуш волча вож. Мича? ГӀалч. МагӀалч. Из фу я МагӀалч? МагӀа иккхас. ХӀа, МагӀа оалаш вале. Мичахьара ва? Укхаза ва со. Фу юрта яр? А? Галашки. Галашки яр. ЦӀи мишта яхьа? Адам яхаш ва со. Дневник хьа ма йий-кх? Яц, чура да дневник фу ма хару. Мо ца? Ай, деш веций хьо? Деш веций хьо? А фу ду Ӏа тӀаккха? А? Мала хул хьо воккхача тӀаккха? Ай, ховргдар Ӏа дешаре? Сан деза из деша. Ай, дийшар ванну, ца дийшар ванну яха? ХӀаа. ХӀай? Я. Ну, дийшар атта ванну яха, хаза дий? А. Хьаял кӀенка подарок. Дийшар? Я, а что, скунса? О, та фу да, та, хьан баргу гукъо дийшар ваташ. Са. Хьан чарх аюшну нуна. Хьадала айни. Айни. Чарх кест хьаяхьа. Хьавехал из кӀенки, хьавехал. Улох. Хьавале подаркаш да эца шоай. Ай, дукха. Деш, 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 ай, ай. Деш, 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 дац. На. Хьадали. Мала? Зебра чинкис. Вовсун со. Хьадала. А, вы. Чё ты хочешь? Да, то сиге. Давай, деш, деш, гогвюха, деш, дия. А, деш, да, да. Вот. Цкъа цхьа кӀенкушин, хьавале. Хьая. Кхы вийшин из ма. Дика да уйлал? Ва моццо, нахьа тӀа. Цунна, хьая, цунна. Хьада, хьада гугу, хьати, лохочун, да, янца хьамда да. Ерил мушти, а? Давай, хьамиша. Давай, да. Хьада сом дош дал деза, а сом деш деан. Деш, да, да, мы чё. Да? Всё, давай, договорились. Ладно, всё? Давай, ха. Адик хал? Давай, ха.